Kan lo hi vaurawng ka phu hi. Vuivai ding kan si lo. Hawi dawtna thisen nih an il cia a le nih A hlok bak kha lo. Keimah le Pu Mawi lawng bak kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng hu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng hu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng hu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Tuzaan zong Pathian lamhruainak thawn Vaurawng team mipi nan hmai ah kan rak chuak ṭhan. Tuzaan ah rak kan zohtu mizapi dihlak nan cungah kan i lawm. Vaurawng phei a zoh hmasa sa, a rak lut hmasa sa nih Vaurawng phei hi share rak kan tuahpiak hram uh ti kha ka van in nawl ṭhan hna. Tuzaan ah kan khuallian hi Thantlang khuami, Thantlang khuasa Pu Chan Ham a si i Sayin Choh, Chinland Council Chinland acozah ah Sayin Choh ṭuan lio cuahmahmi a si. Kan i bochanmi, Thantlang peng nih kan i bochanmi kan pa pakhat a si. Amah hmurka theih lai hi Vaurawng nih kan duh ngaimi Asinain cu hlan ah kan i chawnbia kho hna lo i tutan hi Pathian zaangfahnak in Pathian nih damnak a pek i tutan ah vaurawng tuzaan ah a rak ṭhut khawh caah hin kan i lawm taktak. Lunglawm tein kan pa Pu Chan Ham kan in don ti kha hoi hlan te ah van chim ta siseh law kan i lawm taktak. A rak kan zohtu mizapi zong nih tuzaan ah kan pa Pu Chan Ham bia chim dingmi ngeih lai hi theih a duhmi tampi nan um lai i a dih dongh tiang vaurawng rak zoh dingin kan van in sawm hna. Hawi hlan ah amah kan sawm hmasa lai i amah kan van sawm deuh hlan te ah Pu Van Kung Ling ka van sawm ta lai i mipi sinah sawmnak le donnak te van chim ta seh law cu khawh cun Pu Chan Ham kan van sawm lai. Cu kar ah cun share tampi in rak kan tuahpiak u, rak share cio u. Mi tampi nih tuzaan bia hi ngai kho cio hna seh. Pu Van, ka van in sawm ta. Hello, siseh. Vaurawng kan hong chuak ṭhan. Kan pu le Chinland Council in kan pa le taktak nih uh, zarhkhat chung ti awk dengmang an van kan telpi cang. Hi pin zongah an kan telpi rih lai. A ruang cu a herh tuk. Tutan kan dothlennak kum nga chung lut lamthluan kan kalnak ah a herh bik tiin kan miphun zong nih a ruah caah Chinland Council zong nih biatak tein taiman thluk tein nihin ni ah an kan dirpi. An kan dirpi lawng si loin kanmah zong nih mipi kha an kan dirpi bantukin mipi nih dirpi an herh ve ti zong kha kan miphun nih i fiang usih law. Kei cu ka hmuh ning, ka ruah ning te cu nihin ah ralhrang nih kan hau hram in luhhnawh ding in an kan orh lio a si. A hlannak hmanh in atu ah hin kan miphun kan ṭanrual a herh. Kan chawva kan chuah deuh a herh. A herh. Kan ṭhawn deuh a herh. Cucu atu lio i ralhrang nih an kan dir onh ning hi kum nga chung kan lamthluan kan hram thok te kha le atu tan hi a biapi cem tiin kei cu ka hmuh. Cucaah cun kan miphun nih kan dihlak in ah kan Chinland Council pi dirkamnak ah fangkua fanghra te zong kan ti. Nain a taktak ahcun kei cu ka ti lo. Kan cozah pi ṭhawng seh kan ti i a fang nga ruk te a fang kua hra te luklak in kan cozah a ṭhawng bal lai lo. Cucaah cun na si khawh chungin van dir. A thong in van dir, a za in van dir. Cucu nihin i kan mi phun kan tonmi thil nihin i a cang cuahmah mi he ep chun tikah a fangkua hra in ai dirhṭhoh kho ding kan si lo. Cucaah cun kan kut ṭhawnter u sih, kan kut samh u sih ti kha kei cu ka van in sawm ṭhan ko hna. Siseh Pu Mawi. Vai kan i lawm. Asiahcun akhun zong rak lut i hla zong kan hon ngai te lai i akhun a van i manh in cun zeicah cun kan a rak kan zohtu hi mi tampi si si ta usih ti kha kan van duh pah i share tu kha rak kan tuah piak thluahmah rak tuah thluahmah cio ko i Kan i ngaih. Akhun hlasak na van tlamtling lai maw? Donnak kan pa donnak zong mipi donnak ca zong a van sak ta khawh ahcun ṭha tuk hnga. Sa kho lai maw? Van na aw na mute. Na aw a mute. Na mute kha nang na aw kha chuak kho lo. Van van on piak vei a si ahcun admin na si hot na si ahcun. Nangmah zong cu na mute ve cu. On piak ngah lo thah piak lo. Oh, hot nih cun on piak ngah ko nain. Anga lo. Mute zong ngah. On anga lo. On piak Thah piak zong lo ngah. Akhun na mute cu na zei lo kha na line na Asalo a computer hi a teltumnak a sau tuk cang. A line chet Tuanpi khan kan i chawn cang. A on ai ong kho lo. Oh. Cucu si lai, cuti a si si ahcun bia tu kan ngai hmasa lai. Bia tu kan ngai hmasa lai i ka pa nangmah kan van in sawm lai i colh in nangmah nih na sia herh bakmi zalong te tu in hawi hlan ah na chim lai i cu hnu tu ahcun hal awk tete um le biaruah pah in kan i ruah hna lai. Chinland Council dirkamhnak ca kan kut samh cio usih. Nangmah caan siseh. Chairman, kai lawm. Keimah introduce tuahnak hi ka chim lem ti lai lo. Tunai ah chairman nih a van chim ko cang i Chinland Council ah Sein Sitchoh a ṭuanmi a si ti kha a chim ko cang caah khan a dang kha ka chim ti lai lo. I Chinland Council hi dirh a si lai ti a si tikah hin zeihlan cem ah hin CNF nih hin Aizawl i a ummi MP pawl kha an kan auh i cu an kan auh ahcun pumpak cio an kan sawm. Asinain kan hawile dang nih kannih cu kan kal lai lo an ti i Hakha le Thlantlang MP a ummi minung panga le mindat in Dr. Ngai Tam Mawng minung paruk hi kan rak kal. Mah kan rak kal ahcun an kan timi cu asiate kan dothlennak hi zeican a rau lai timi hi chim khawh a si lo caah hin nihin ni ah hin kan mipi hna nih zeithlan herh timi zong hi zohchih a hauh caah kan dothlennak zong hi cak chin le ṭhawng deuh in kal a herh lai caah hin nihin ni ah hin na Chinland Council hi ser ah hin zeitin thlan nan nih nan ruahnak a si ti kha biahalnak kha a rak um. Le mah ahcun cuka a kalmi hna nih kan timi ahcun a a si ko a zeiti si hmanh ah Chinland Council hi kan ser i cozah kan ser hrimhrim a hau. Khatlei kap in kan fale nih ral an do i khatlei kap in mipi ukhruainak ṭuanvo an lak chih tikah hin mipi caah hin tlam a tlin lonak zong um lai. Kan fale ca zong ah an re hi a theihnak hi tampi um lai caah hin hi ah hin dothlennak timi le nainganzi politic timi kha cu a kalṭi awk ding hi a si ko ti kha ruah a si caah khan Chinland Council hi ser si ko seh ti kha kan ruahnak kha kan rak chim ciomi kha a si. Le mah cu ah an chimmi cu one command one budget kha a biapi in an rak chimmi kha a si. Le one budget an ti tikah hin nihin ni ah hin one budget zong hin kan kal kho lo ti kha zapi nih nan theihfian sami kha a si. Le atu ah Chinland Council ser a si tikah hin Chinland Council nih kan i tinhmi hi a tampi. Mah cu lakah cun van langhter ka duhmi cu dothlennak ah hin Chin mipi hi kan zapi te hi i tel ding timi kha si pakhatnak ah. A pahnihnak ah hin hi dothlennak hi a hram a feh hau ti kha a si. Cakhawh hnu ah cun thazaang a ṭhawngmi ralkap bu i ser seh ti kha a si ṭhan. Cukhawh hnu ah cun democracy serchuah ding ti kha a si. Cukhawh hnu ah cun a van um ṭhan rihmi cu dothlennak le ahhin nainganzi hi artlang tein a kalṭi awk si ti kha a si tikah khan nihin ni ah hin Hi dothlennak ah hin mipi kha kan zapi te kan i tel i atu ah Kawl nih pitu ṭawhlanzi tiah an ti. Cucaah cun mipi zong nih hi dothlennak ah hin kan i tel ve tikah mipi dothlennak tiah kawh auh hi a si i hi dothlennak ah hin teh zeitluk tiang in thla kan i tel awk ding a si ti kha tuchun ah hin van langhter ta kha ka duhmi kha a si. Le kan dothlennak ah atu tiang an dirhmun kan hna nih a theihmi nih chun ah hin cun kan thazaang hi kan minung thazaang hi a zor tiin kan theih pakhat. A pahnih cu a rak herh kha a rak herh mi cu sinak hnga ding caah cun chaw le va ṭhiamṭhiam kha a si ko ti kha van langhter ka duh. Le tuchun ni khua hi kan dothlennak ah hin khat le kap in mipi kha zeitluk in thla kan biapi ti kha tuchun ah hin van langhter ṭhan kha ka duhmi kha a si. Le mipi nih kan dirkamh hna lo si ahcun hi kan dothlennak hi sau hi a kan kal kho lai lo ti kha keimah nih ka hmuh ning ka zumh ning kha cu a si. Le cucaah cun mipi caah hin teh rian a ṭuantu a cawlcangtu kha um ve hau ko lo maw? Cucaah cun Chinland Council tangah hin Chinland cozah nih hin mipi caah hin rian hi zei bantuk in thla kan ṭuan lai, zei bantuk in thla thazaang hi kan chuah ve lai ti kha ruahmi kha a si. Le cu ruahmi a um tikah cun nihin ni ah hin ngandamnak ah siseh, fimcawnnak ah siseh, ukhruainak ah siseh, mah le si khawh tawk cio in nihin ni ah phunghram zong ser a si. Cu phunghram kan ti tikah cun ukhruainak lei ah hi local pawl le Chinland cozah i pehtlaihnak dingah ukhruainak phunghram zong hi serchuahmi kha a si cang. Cukhawh hnu ah cun a van um ṭhan rihmi cu zeithla si ṭhan rih ti ahcun tangka hmannak ding lei zong ah hin upadi kha ser siseh ti kha a si i tangka hmannak lei kong zong ah hin upadi kha serchuah kha a si cang. Cu khawh hnu ah cun Kawl nih cun ṭea upadi sumui an ti i mipi kan himnak hnga ding caah palik lei nih i ṭhithruainak hnga ding caah tiah palik lei ṭhithruainak upadi zong he serchuah hi a si cang. Le khati bantuk khan upadi hna kha serchuah kha van si tikah kha upadi ningin kalpi kha nihin ni ah hin timlammi kha a si ti kha van langhter kha ka duh. Cun van pe ṭhan ka van duh ṭhan rihmi cu zei si tiah cun fimcawnnak kong leng kan chim si ahcun nihin ni ah dothlennak a si lio ko bu zong ah hin CNU timi hi a um hau. Chin University hi a um ve hau ko ti si tikah hin Chin University zong cu tawlrel cuahmah kha a si. Cukhaw hnu ah cun na ngandamnak lei ah khan si le nursing training cawng zong kha tuah a si i cu nursing training zong cu hmun li ah tuah a si i hmun khat ah minung pahra cio in kaiter kha an si hna. Cukhaw hnu ah cun atu a rauh hlan zong ah hin Chin ticket se ticket kha tuah si seh law ti kha ruahmi a si tikah atu zong hi se ticket photnak hnga ding caah hin atu ah hin an tawlrel lio cuahmah mi a si ti kha van langhter kha ka duh. Le cuti bantuk cun mipi nih kan duh herhmi vialte ngandamnak ah siseh, ukhruainak ah siseh, cun fimcawnnak ah siseh, kha pawl vialte rianṭuannak hnga ding ca le cawlcanghnak hnga ding caah khan a herh bikmi cu ngeihchiah chawva tangka ṭhiamṭhiam kha a si ko ti kha van langhter kha ka duh. Cun 2024 a liam ciami ah hin tangka hi Chinland nih a hmanmi a hmuhmi a zapi te hi zeizat thla si tiah cun million 69 hi million 69 hi hmuhmi hi a si i mah cu chungah cun hmanmi hi million 60 lo hi hmanmi ti kha langhter ka duh. Hi million hi MMK si lo rupees in a si ti te zong kha van langhter kha ka duh. 2024 chung zong ah hin Vaurawng nih Chin cozah ah hin na kan bawmhmi cu RS in million 6 renglo hi na kan bawmhmi a si ti zong kha van langhter kha ka duh i Vaurawng i ṭuanvo neitu vialte zong nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha chim kha kan duh. Cun Vaurawng zong nih hin hi hnu pin lei zong ah hin kan dirpi u law kan cawlcangpi ko rih u ti zong kha zaangfah nawl chap zong kha ka van in duh rih mi hna kha a si. Hi Chinland cozah nih tangka an hmannak he pehtlai in van langhter ka van duh ṭhan rihmi cu cu hlan ah cun tangka hmannak he pehtlai in upadi kan ser khawh hlan ah cun tangka hi a kenkip lo tein a lut kha a lutmi kha ning le cang in a va lut ko lai. Sihmanhsehlaw audit nih tuah khawhmi a um i tuah khawh lomi hi a um ti kha langhter kha ka duh. Le nihin ni ah hin Chinland Council hi ningcang tein a kalmi hi kan si ko ti kha van langhter kha ka duh. Le nihin ni ah NUG cozah siseh, CRPH si hna seh, NUCC zong si hna seh law annih hi atu tiang ah hin phaisa an hmuhmi an hmanmi zong hi audit i tuah i timi zong kha a um lo. Le kannih Chinland cu kanmah le kan hmuh tawk te nan kan kuat khawh mi tawk te hi kanmah nih hin audit ṭha tein kan i tuah i tangka nan kan kuatmi zong hi ning le cang tein hmanmi hi a si ko ti zong kha van langhter chih kha ka duh. Le kannih hi budget hi a kum khatnak ah khan cun biaknak budget pungsan khin kan kal. Asinain atu hi cu cozah pungsan tein kan kal. Budget hi kan hman hnga dingmi hi za ṭha cheh kan tuah hmasat, sikim kan suai hmasat, cu khawh hnu ahcun kan phaisa kan hmuhmi ning zulh in kha phaisa kha hman le tawlrel kha a si. Tukum chung 2025 chung zong ah hin tangka kan hmuhmi hi a tlawm deuh caah hin hika zawn ah hin cun hman ding tiah budget kha za ṭha cheh a si ko zong ah hi pawl hi cu i hmang ṭhan hlah seh, hi pawl hi tlawm deuh in i hmang seh, hi pawl hi i remh ṭhan seh timi kha budget zoh ṭhannak kha revise kha kan tuah ṭhanmi kha a si. Le cucaah cun hi Bandra Simaing Khankhuayi upadi timi kan ser hlan ah hin cun private nih an hlutmi zong hi a si ah NGO nih an hlutmi tangka si zong ah anmah le department vuanci ṭhan ah cio in khatakhan hman kha a rak si. Asinain atu ah Bandra Ngui Simaing Khankhuayi upadi timi kan ser tikah cun hi private in siseh, pumpak in si hna seh, abu in siseh, NGO in siseh, Chinland ah an hlutmi paohpaoh tangka a lutmi paohpaoh cu finance a tlaitu pa sin ah hin lut dih seh law finance a tlaitu pa sin in chuak ṭhan seh ti kha upadi ah khan sermi kha a si. Kha tikah khan atu ahcun Chin cozah ah finance minister sinah a lutmi paohpaoh cu amah sinin ṭha tein a chuak i cu cazin cu ṭha tein kannih nih audit a tuahtu hna nih kan dawi i kan zohmi hi a si ti kha van langhter kha ka duh. Le cucaah cun tuchun ni tiang ah hin cun tangka nan kan kawlpiakmi, tangka kan hmuhmi pawl vialte hi ning le cang tein tangka hi kan hman ko, ning le cang tein tangka hi a kal ko timi te kha tuchun ah hin van langhter kha ka duh. Le cu ce he pehtlai cun van langhter ṭhan ka van duh rihmi cu zeithla si tiah cun tuchun ni khua ah kan innpa hna nih ral nih he a kan dek khawh tikah hin Nihin ni ralkap thazaang hi a cah hau. A cakmi a ṭhawngmi bu pakhat ralkap bu i ser seh ti kha rak ruahmi a si i cu timhmi cu tlamtlinternak hnga ding caah si khawhnak hnga ding caah tiah voi tampi meeting tuah a si. Atu tiang ah hin ser khawh cu a si rih lo. Sihmanhsehlaw an ser khawh lai timi cu zumhnak cu kan nei. Cu ser khawhnak hnga ding caah cun ningcang tein training pek an hau lai. Ningcang tein zung te hna neihter ve ding khati bantuk khan i tawlrel ding si lai caah khan nihin ni ah Chinland cozah nih Chinland Council nih budget a neih lo si ahcun kha training peknak ding ca le an herhmi thilri hriamhrei zalhpiaknak hnga ding caah le a dangdang vialte ah khan ngeihchiah chawlava kha a hauh ṭhiam caah khan hihi Vaurawng nih biatak tein hmai kan thlak piak ko u. Kan mipi zong nih hi kong ah hin hmai kan thlak piak ko u, nan kut kan sam piak ko u ti zong kha van langhter le van chim ṭhan kha ka duhmi kha a si. Le nihin ni ah hin ralkap thazaang kan ṭhawn lo si ahcun kan dothlennak he zeican a rau lai timi kha chim khawh kha a si lo. Cun remdaihnak kha um lai ti khi siseh law hriamnam a cakmi kha nih remdaihnak an tuah tikah a khonezi an hmuhmi le ralkap thazaang a dermi nih a khonezi kan hmuhmi kha ai khat men lai lo ti khi keimah pumpak ka zumh ning cu a si. Le cucaah cun nihin ni ah AA te hna KIA te hna hi Min Aung Hlaing nih a hmuh hna ning le a dang hriamtlai a hmuh hna ning hi ai khat lo in kei cu ka hmuh. Le cucaah cun kannih zong nih hin kan ralkap thazaang hi ṭhawnter hna usih law kan miphun luatnak hnga ding caah kan miphun a ṭhancho khawhnak hnga ding caah federal kan hmuh khawhnak hnga ding caah cun hi kan ralkap thazaang ṭhawnter hi a biapi cem ti kha van langhter kha ka duh. Cu hna cu an ṭhawn khawhnak hnga ding ca le ningcang te kal khawhnak hnga ding caah mipi nih an support khawhnak hnga ding caah cun nihin ni ah kan fale vialte fimcawn hnga dingmi vialte ngandamnak lei kong ah siseh ukhruainak lei kong ah siseh mipi lei kap in cawlcangh ve kha a rak hau. Cu cawlcangh a ve a rak hauhnak hnga ding caah cun phaisa a rak hau. Cu phaisa a um lo ah khan cun Kha cawlcanghnak dingmi kha zeihmanh tlam a ting kho dingmi kha a si lo. Cucaah cun zei bantuk thil kan tuahnak hmanh ah tangka si ko. Nainganzi tuahnak zongah tangka si, dothlennak tuahnak zongah tangka si ti kha zapi nih nan fian sami kha a si. Le cucaah cun Chinland Council caah hin mipi nih hin nan kut kan sampiak u law hi kan dothlennak hi cahter u sih. A fekmi a ṭhawngmi ralkap bu hi ser kho u sih ti kha tuzing caan ah hin van langhter kha ka duhmi kha a si. Atu ah kan kiangkap in kan innpa hna nih heh tiah a kan dek khawt i mah hi ti ṭeng kan lak lo si ahcun mi kut tangah ni nikhat caan caan khat a um khomi kan si ti kha langhter kha ka duh. Kan ca lo lai, kan nunphung a tlau lai, cun kan holh a tlau lai. Mah cu te tikah cun kan miphun hi a lo tlau khomi zong kha kan si ti te zong kha van langhter kha ka duh. Le cucaah ca donghnak bik ah chim ka duhmi cu tuchun ni khua ah hin mipi kan zapi te nih a pakhatnak ah dothlennak, a pahnihnak ah kan mipi ca zeitin thla rian kan ṭuan lai. Cucaah cun nihin ni ah hin kan mipi nih hin teh kan biaknak ah, kan nunphung ah, kan caah, kan holh ah, ukhruainak ah zalonnak kan nei maw nei lo. Cu vialte cu zalong tein kan si khawhnak hnga ding caah le federal phung in kan i hruai khawhnak hnga ding caah cun a pakhatnak ah dothlennak kha a si. Le cucaah cu a pahnihnak zong ah dothlennak a si i a pathumnak zong ah dothlennak a si. Cu pawl cu a si khawhnak hnga ding caah cun nihin ni ah mipi nih an hnulei in kan dirkam hna awk ding kha a si. Le cucaah cun kha hlan a luan ciami ah minung pakhat nih fang khat a thawh a si si ahcun tu hnu ah hin cun fang nga kan thawh ding si. Zakhat kan thawh si ahcun zanga kan thawh hau. Thongkhat kan thawh si ahcun thong nga hi kan thawh caan hi a phan cang timi te kha dongnak bik ah kan chim kha ka duh. Le cucaah cun tuzing ah hin Vaurawng ah hi bia a rak ngaimi vialte hna chim ka duh bikmi cu kan dothlennak ah hin zeitluk tiang in thla kan i tel awk ding si kan kutsam hna usih kan thazaang chuah rih ko hna usih ti kha chim bu in ka bia ka donghter tampi kai lawm. Kan i lawm tuk, Pu Chan Ham. Na bia chim ngaih a nuam i thil tampi nan rianṭuannak kan theih lomi phaisa umkal ning le ṭha te i cayin nan i sitnak kong le nan rianṭuan ning na van kan chimh i a ṭha taktak. A rak kan zohtu mizapi Share a tuah rih lomi nih share rak kan tuahpiak u. A pahnihnak ah Chinland Council kan pale nih hi vial caan zeimawzat kan hnulei ah a zer an kan bia an kan ruah, atu zong ah a zer an kan ruah. Kan miphun dothlennak kong he a biapi taktakmi kan pale nih an kan ruahmi hi a biapi taktakmi si. Cucaah cun Hi Chinland Council kan dirhkamh lo, Chinland acozah kan dirhkamh lo ahcun anmah kan dirhkamh hi kan miphun ca i ralkap raldomi vialte dirhkamh khi si. Aa khat. Zei thil paoh hi a, a, a dik ning tein a sining tein ṭha te a kal khawh nakhnga ding ca hrimhrim zongah a biapi taktakmi si. Le cucaah cun Chinland Council kan pa le acozah a kan hruaitu hna nih an kan chimhmi hi upatnak pek in a si khawh chungin Chinland Council hi dirhkamh ko hna usih ti kha ka van nolh ṭhan. Update tuah ding kan nei maw? Update tuah ding kan neih si kan van tuah ta lai. Kei ka nei lo. Dr. Bawi na nei maw? Na aw na mute. Te, pakhat te ka van nei. Si dollar zakhat a si i ka min rak chim duh hlah. Min chim tlak a si lo ti le voi dang ah thazaang tampi chuah tawn mi si nain tu te ka van rem ka van rel rem deuh bak rih lo le ati le asinain thawh lo ka duh bak lo ati asinain ve ka van rel rem lo cun ka thawh ṭhan ko lai ti le sisi ani cu ka min rak chim duh hlah ti cang na min ke chim lo le si chim lo nan theih tuk ko hnga nain te a cung kan rom tuk le asi ka kan pa van chim bantuk khan vaurong kan thazaang hi zeitluk in dah Chinland Council ca hin ṭhahnem san a tlaih ti kha ka kutsamhmi tete zeimawzat nan um thawng hin kan cozah hi an dir kho tu ti an hei ṭhawn lo na hna silo tu samh viar Chinland cozah hi cu tluk in a chambau tu ding kan si hnga lo. Atu hi kut a sammi hi Chinland cozah ca i a sammi hi a sammi hi 10% tluk hmanh kan si lo tu ah hin cu bu te cun tu an dir peng ko. Le cucaah cun tutan tlang kan tlang au mi hi a si khawh kanmah kan tim ning ah khan cun Chinland cozah hi dir ko seh a dir a hau ko timi paoh paoh cu kan ka lawng si hlah seh kan tuahsernak kan lang seh Bible chung kan hmuh bantukin kan i dawtnak hi hmur le ka lawng a si awk si lo timi khi mah khi si i hmur le ka lawng hi cu khi kan pom ti lo khi san tlai lo atu ahcun a taktak in i dirkamh le thazaang a pek kha a haumi si i cucaah Chinland government Chinland cozah CC dir ko seh a dir a hau ko a timi paoh paoh cu tutan ah kan min hi ṭial dih seh a donghnak ah kan a tlang kan kawm tikah hin kan min zong kan langhter dih te lai cu kan min ai tel lo ah khan cun aw kei cu Chinland cozah hi a dir dir dingah ka support lo ti kha kan si a si te ko lai ai telmi lawng kha Chinland cozah a support taktak mi cu kan si te ko lai tutan ah hin cun kut samh ding kha kan i relrem caan poah hin kan au chungah hin rak i tim cio hna usih law thazaang van chuah cio hna usih ti kha kan kan si khawh ning in fak ngai in kan au ko hi pi nih a ti au va au awk hlei zong ka ṭhat ti lo caah khan a thawh le tu kha a rak ṭang cio u kei cu ka chim lengmang minung zakhat nih thongkhat cio an thawhmi khi tingkhat a tling minung thongkhat nih zakhat cio an thawhmi hi tingkhat a tling ve asinain thongkhat nih zakhat cio an thawhmi kha a let hra na ṭhawng deuh minung zakhat nih thongkhat an thawh kho peng lo kha kha cucaah cun khakha an ba tuk cang tangka tampipi thawhmi an thawh peng ko nain an ba tuk cang Cuahcun thongkhat nih zakhat cio thawhmi step khan mah kha khan kal hna usih law zakhat cio thawh kha van i hnek lo tho paoh kan thawh khawhmi si. Ti khan kal hna usih, thawh cio hna usih ti kha ka van chim duh ka lawm. Kan i lawm. Update pakhat ka nei ve lawm um taktak. Edmonton, Canada, Edmonton ah ummi Bawi Chuahnu kan ti Pi Than Kil si dollar 100 Pi Pi Than Kil ngai cu Pi Dawt Kil a si. Bawi Chuahnu. Sorry bak si. Anih hi a van i tel kho taktakmi Canada ahcun a va aa tel taktakmi si. Kan i bochan. Kan i lawm taktak Pi Dawt Kil kan i lawm. Canada lei update kan neih lo ah kan neih lo ah hin cun tha chia ngai ve tawn i kan i lawm kan i lawm. Bawipa tu nih let tampi in thluachuah an pek lai. Siseh, hla fungkhat kan van ngai ta lai. Akhun nan sa kho lai maw? A tlamtling lai maw? Van ṭhias law a tlamtling lo si le bia lei kan kal ṭhan lai. Na aw na miu kha kan thei kho lai. Tling cang ko men lai. Oh, van sa phot law. Kan kilven lai timi hla si lai. Semnak Lairam dawh kan cuanh zawn ah e kan ṭap tawn e chuahsempi hna lai tlai hmun khat ah lenṭi caan kha kan ngai e nan chuah tak Lairam ho nih pen lai kan ruah zawn ah e Lungfahnak a zual chin mu unau hna chawva lawng nih Lairam hna a ngamter ti lo. Phun ṭial lai kan ruah zawn ah e kan phun ṭanhtu leng le val hna hlam ruang mang tawn mu. Ho phun nih pennak hlah seh thluachuah cia kan ram hriam le nam in maw fimnak in dah kan kilven lai. Semnak Lairam dawh kan cuanh zawn ah e kan ṭap tawn e chuahsempi hna Laitlai hmun khat ah lenṭi caan kha kan ngai e nan chuah tak Lairam ho nih pen lai kan ruah zawn ah e lungfahnak zual chin mu unau hna chawva lawng nih Lairam hna a ngamter ti lo phun ṭial lai kan ruah zawn ah e kan phun ṭanhtu leng le val hna hlam ruang mang tawn mu ho phun nih pen hna hlah seh thluachuah cia kan ram hriam le nam in maw fimnak in dah. kan kilven lai. Hun ṭial lai kan ruah zawn ah e kan phun ṭanhtu leng le val hna hlom ruangmang tawn mu. Pen kan ram hriam le nam i Ka lawm. Thiam tuk ee. Uh, ramhla na sak zongah ngaih nuam. Love song na sak zongah ngaih nuam. Pathian hla na sak zongah i Pathian nih hmailei caah kan miphun caah thlaw an chuah lai i te hin i zuam cuahmah ko. Thluachuah na hmu lai. Miphun le ram ca rianṭuan thluachuah hmuhnak si. Kan i lawm tuk. Asiahcun uh, biahal dingmi uh, leikap ah kan van kal lai. Pu Van hi hawi hlan ah ka van sawm tuah lai. A hal awk ka hngal rih lo. Oh, siseh. Siahcun keimah nih ka van hal lai i uh, ko in. A kan zohtu mipi chungin pakhat te kanmah Vaurawng kong he van chim ta ka duhmi cu Vaurawng a kan dirkamhtu taktak le a kan dawtu taktak hi an um ve i cucu Vaurawng kan ṭhut paoh ah an rak kan zoh ahhin share an kan tuahpiak. Mah khakha Vaurawng a kan dirkamhtu an si ti kha a thaw le vai i a rak thomi paohpaoh hi an si ti kha a hon langmi kha si. Ramleng ummi in cun mu ramchung lei ka chim lo, ka dang hmun dang ummi kha ka chim duhmi si loin a bik in ramleng lei ummi, ramthumnak ummi dirhmun in ka chimmi si. I cheukhat cu thil tete biachim holhrel kong ah maw asilo sile program kong ah maw rianṭuannak kong ah maw kan zawn a kan ruatmi nih cun kanmah le messenger tete ah hin ca an kan kuat i cuti deuh khati deuh ti bantuk te ruahnak tete hi an kan cheuh i cu pawl lungfim a kan chimmi ralrin ding ralrin lo ding ti bantuk le rianṭuan ning cang tete ah ruahnak a kan cheuh i thazaang pek pah in ruahnak a kan cheumi mi tampi an um. I kan i lawm taktak cu pawl cu miphun le ram zawn ruahnak taktak in siseh cun kanmah Vaurawng team pumpak i a kan daw i a kan dirkamhmi zong an si i kha kha dawtnak in ruahnak an kan cheuh tawnmi hi kan i lawm tuk. Kha bantuk i a tuah tawntu nan cung dihlak ah khan share tuahmi siseh, chawvan a pemi siseh, cucun ruahnak te a kan cheu in ṭha tein bia a kan chimmi nan cungah khan kan i lawm. I cheukhat cu nihin ni tiang kum nga chung deng, kum li le cheu, vaurawng kan ṭhut i nihin ni tiang i vaurawng soisel le dohkalh le tlamtlin lonak phun rumro i a kan hmu vemi tu kha cu a zei bantuk dirhmun hmanh in nan thinlung kha kannih nih cun kan in la kho hna lo kha si ko, kan lei ah nan ṭang kho lo kha si ko. Cucaah cun kanmah lei a ṭang ve lomi kha cu kanmah mi kha nan si ve lo le zeiti awk ṭha a kan domi um phung, a kan leirawitu um phung, a kan dirkamhtu um phung a si i comment nak te hna in comment chiachia hna nan ṭial i nihin ni ah tiang ahcun hmailei ahcun van thei cang ulaw zeidang kong i nanmah le nanmah a zohtu le zohtu lakkar tete bia i elnak tete comment tete kha cu a piah a poi hrimhrim lo. Asinain vaurawng kong le a dang pumpak pakhat kong ah chiatnak le ṭhatlonak le midang mipi thinlung dernak dingin comment a ṭialmi paohpaoh cu kan in block bak ko hna lai cangin kan in block hna tikah nan ngaihchia hrim hlah u. Nanmah tuahsernak nih a pek lo ca kan in herh. Hi vaurawng cu ṭhawn peng dingin aa timmi kan si. Kal peng ding kan dothlennak a kal chung a si khawh chungin ṭan lak khawh aa zuammi kan si ve caah khan kha bantuk kan ca i thazaang dernak a chimtu le a reltu paoh kha cu mi zei nan si zongah kan in block thluahmah hna lai ti kha hika te hin ṭha tein thawngthanhnak phun in ka van chim ta duhmi siseh, a kan dawtu, a kan ṭanhtu, miphun a dawtu vialte nan cung kan i lawm. Asiahcun ka pa hika in biahalnak keimah nih ka van in tuah lai i one budget le one comment kha a hramthok tein nan rak ceihkhanmi le nan ruahmi kha a rak si ko nain A taktak nan hon i ton tikah a si kho lo tikah a hon si kho lo tikah khani ṭhawnnak maw rak hman khawh maw a ṭha hman lo ah hin dah ṭha deuh kum hi zat kan kal cang caah nan hmuh tonmi chung in si lai. Cucu pakhatnak. A pahnihnak ah Chinland Council, Chinland acozah tiah kan hon dir ṭung i CDF supporter le a dangdang CDF Chinland Council chungah aa tel vemi, a dirh vemi a dangdang nih an in support hna lo tikah thimmi lawng bantuk hi Chinland Council nan lo. Thimmi kan ti lai cu. Member pawl rianṭuantu lawng hi Chinland Council khi a simi nan lo i a dang paohpaoh kha a dirhtu cu an i tel ve nain Chinland Council le Chinland acozah taktak van ṭhawnter van ṭhawnternak taktak dingah thazaang an in pe tuk hna lo bantukin kan hmuh zeimawzat. Cucu na hmuh ning a si maw ti kha pahnih siseh. Cu pahnih cu van ka let hmasa law. Lawm. One budget le one comment timi ah hin ning ah cu ah hin cun one comment ka ah hin an ti. Cun budget kong ah hin cun one budget kha cu kan si lo zia kha cu nan fian sami kha a si. Le atu ah hin supporter vialte zong si hna seh law cun atu CBC USA Vaurawng cu kha timi pawl vialte nih tangka nan thawhmi vialte hi Chinland cozah sin ah hin finance minister sin ah hin lut dih seh law mah cu hnu ah cun anmah le te saya cio ah ṭha te hin kal seh law kei cu kan dothlennak kha a cak deuh men lai ti kha ka zumh. Tahchunhnak pakhat te ka chim si ahcun CBC USA nih Chinland ah tangka a kuat, CNF ah tangka a kuat, CDM ah a kuat, a dang humanitarian IDP ah a kuat. Cu tangka a kuatnak hmunli hmun nga ahcun tangka an kuatnak man kha tampi ai ṭhen lai. Hmunkhat te lawng ah a kuat ahcun cu tangka a kuatnak i hmunkhat i a kuatmi tangka a dihmi le hmunli hmun nga a kuatmi tangka kuat man a dihmi kha ai khat hrimhrim lai lo, ai dang hrimhrim lai ti kha ka zumh. Cucaah cun one budget kan timi cu tangka hmun kha te ah anmah le an herhnak ning cio in a tlaitu nih tlai seh law khati a kal ah khan cun kha tangka an hmanmi zong kha man a nei deuh lai. A karlak ah a vaivuanmi kha a tlawm deuh ko lai. Cu tangka kan hin men lai ti zumh ning cu si. Caah cun finance in cun one budget zong he a si awk ding si ko. Cun one comment zong he atu ah hin zahan nai ah tahchunhnak ka chim si ahcun Taingen thlang mualpi ṭeipuai ah an kal an kal le CDF cio kha anmah le an sining cio in minung zeimawzat cio an thlah hna. Anmah CDF nih CNF kha an sawm ve mi hna lawng khi si. A taktak cu Chinland ah Kakuaizi Wanci Defense Minister a um ko caah Defense Minister tangah Sit U Si Cho a um le mah Sit U Si Cho nih hruainak in kal dingmi si ko mi kha Chinland Defense Minister hruainak in kal ding si ko mi kha anmah sizin tu nih hruai in a dihmi vialte zong anmah sizin nih ṭuanvo lak ding phun in nihin ni ah a kal tikah hin nihin ni ah kha khan kakin sakhan pathum an laknak khawh zong kha buhmu thawng zalian kha ti awk an theih ti lo hnu ah kal ko ne seh an ti a kal i cu mulung an lakmi kha a si. Le cucaah cun mah cumcari cio in kan cawlcangh tikah hin a thi hnga lo ding zong hi kan thi men lai. Hliam pu hnga lo dingmi zong hliam kan pu men lai. Cucaah cun thinlung ṭhencheunak te hna a um tikah khan hi dothlennak ah operation zong ah khan phu khat le phu khat kha hmunkhat te ah kal loin thinlung i ṭhencheu in um a si tikah teinak kan timi ah hin teinak kha a hmuh khawh a si tawn lo ti khin kei nih cun ka hmuh. Le cucaah cun one command one budget hi cu kei cu kan si awk ding si ko ti kha van langhter kha ka duh. One command one budget kan kal si ahcun kan dothlennak zong kan cak ko lai. Cun kan innpa hna nih a kan ngam tukmi zong hi a kan ngam lo men ko lai. Cun kan dothlennak zong ah hin teinak kan hmu men ko lai ti kha kei cu ka zumh ning kha a si. Le cucaah cu one comment le one budget hi cu a herh hrimhrim ko ti kha van langhter kha ka duh. Le nihin ni ah ramleng supporter pawl nih kan fale CDF vialte hi ti an bawmhmi hna bawmh ding an si. A herh CDF um loin CNA lawng zong sak kho lo. Cucaah cun ning le cang te tu in kei cu kan si awk ding kha si ti kha van langhter kha ka duh i budget kong ah khan cun hmunkhat te bak ah lut seh law mah cu chung cun anmah le an herh ning cio le anmah le an hmunhma hoih ning cio tu in phaisa hi phawtzam hi siseh law cu ahcun a ṭha cem lai ti kha keimah nih cun ka zumh ning kha si ti kha van langhter kha ka duh. Cun a pahnihnak ah Chinland Council, Chinland cozah ah hin ṭuanvo pekmi lawng hi nihin ni ah hin Chinland Council, Chinland cozah hi nan si ko rua tiin hmuh ning hi nan si tiah nan timi te hi van chim van langhter ka duhmi cu nihin ni ah hin Chinland Council hi i rawk bak seh law Chin Temyuta si lungzi cu ai rawk bak ti kha a fiang. Hriamtlai bu in si zongah political nainganzi in si zongah a funtom khotu ding cu nihin ni ah Chinland Council lawng a si ti kha keimah ka hmuh ning van langhter kha ka duh. Cucaah cun Chinland Council cu a um hrim kha lang Chin kan ti Chinland pung u sun kan hin hi a lehkhan mi si ah um a si. Phunghram cu kan ka lawng nih maw kan lehkhan kan tuahsernak nih a zia nihin ni kan lehkhan lo. Hi ruah awk ngai ding si ti kha van langhter kha ka duh. Le nihin ni ah Chinland Council phoihsi pung upadi kha ah a ummi cu Ṭakhu ṭito ṭamaro ṭiso ah me tiah an ti. Council nih muwada policy an chiah tik zongah tedan tara in CDF in a rami hi an i tel ve. An lungtling ve. Hi policy in chiah nain kan van ceih taktak te tikah cun anmah leading i ai telmi hmanh nih an duh ti lo tikah cun bia kan chimmi hi kan zulh lo kan sungphet check kan zulh lo rawh hnu ah khan cun khakha ruak ngai ding khi um ko. Patling dirhmun ah kan dir ma dir lo. Patling kan si si ahcun kan duh lonak zong kan chim ve awk ding, kan duhnak zong kan chim ve awk ding. Sihmanhsehlaw mi tam deuh u nih democracy rei in hnatlaknak biakhiahmi tu kha cu kan zulh te awk ding si ti kha keimah pumpak ka lungput cu a si ti kha langhter ka duh. Le cucaah cun nihin ni ah hin thimmi ṭuanvo pekmi member lawng hi Chinland Council hi si dawh nan si ko ṭung tiah timi biafang he nan kan hmuh ning hi a si taktak. Le hi ti ning kan kal si ahcun kan dothlennak zongah kan ong min lai lo. Cun Lairam ah hin Chin ah hin sizungzi cu Chinland Council a um lo ahcun hi nakin ai rawk ko lai ti kha kei cu ka hmuh ning kha a si. Le cucaah cun ramleng a ummi kan pale pawl si u, cun hi supporter pawl zong si u, nihin ni ah Chinram hi a sersiamtu dingah a ṭhattertu dingah ramleng mi zong nan si. A tlamtlin lonak hnga ding caah thinlung a ṭhencheunak hnga ding caah a chuahtertu zong he ramleng hin nan si ko rua dah ti kha kei cu ka hmuh ning si. Zei ruangah minu mipa kha nan dirpi peng ko ah sin zeitik hmanh ah hawi sinah ai kom bal lai lo. Cucaah cun ai komhnak hnga ding caah cun zeitin in thla hihi kan ti awk si, zei hi thla biapi si ti kha nan i fian sami kha a si. Nihin ni ah CDF vialte hi Chinland Council ah ṭha tein an i funtom khawh nakhnga ding caah cun one budget in kal usalaw nihin ni ah cun ke cu an i funtom dih lai ti kha ka zumh. Le cucaah cun nihin ni ah ṭuanvo pekmi lawng hi nihin ni ah Chinland Council member nan si ko rua tiah kan in ruah hna tiah nan timi zong ah hin CDF vialte nih anmah nih council ah si le kuzalen thla dih hna cozah zong ah si le anmah nih kuzalen thla dih hna. Ziah nihin ni ah hin council ah hin MP hi pathum lawng dawh ni tel cu CNF hi pathum lawng dawh ni tel cu Council i li ding i minung 24 chung ah hin CNF pathum, MP pathum lawng hi an i tel. Cun Chinland cozah ah hin nihin ni ah hin Tia Hluttaw cho ah hin CNF pahnih an i tel i a pakhat civil kha pakhat kha si ko. Cun Hluttaw ah hin cun MP pahnih an si. Le Hluttaw cu MP rian rengreng a va si caah khan. Cu khawh hnu ah cun Chinland cozah timi government na ah hin MP minung pahnih lawng pei ni tel cu CNF in pahnih lawng pei ni tel ko cu. Cu lo vialte cu Didandra nih support an tuahmi hna lawng te si. Le nihin ni ah hin Chinland Council ai rawk si ahcun nihin ni ah Didandra vialte hi an rawk ve. CDF vialte hi an rawk ve ti kha a langhnak kha a si. Le atu ah hin phoi hlei sarih, phoi hlei riat in Chinland Council ah ai telmi kan si le. Hi phoi hlei sarih, phoi hlei riat hi Chinland Council a um lo bak ahcun Irony bak kan hi hna pawl hi an rawk dih ve lai ti kha kei cu ka zumh. Le cucaah cun Chin Tamyuta lung a kan funtomtu cu Chinland Council hi a si ti kha a donghnak bik ah langhter ka duhmi si. Le na biahalmi le ka chimmi kha na van fiang hnga dek maw? Tampi kai lawm. Mm, fiang fiang fiang. Hi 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 nanmah a chung i rian neitu, ṭuanvo neitu, a ṭuan cuahmah mi hna hmurka thinlung put hi a biapi taktakmi hi a si. I atu kan ti bantukin nihin ni tiang i kan dirhmun hi ahopaoh nih kan i fiang i kan lungduh si maw ti cun ahohmanh kan lungduh si bak lo. Nain a si khawh lo caah kan kal cio mi kha si. Duhning duh thusam cu ahohmanh a si lo ti kha kan i fiang bakmi kha si ko. Nain kan duh lo bu zong ah kan kal cuahmah a herh caah kan kal cuahmah cio timi bantuk phun kha si. Hi atu na hon chimmi kha si. Zeicah kan ti si ahcun Chinland Council Chinland acozah nan hon dir i ṭhana a phunphun vuanci ṭhana ti bantuk te zong kha a hon um i rian i pekchanhnak tete zong kha a um tikah khan kha bantuk tete kha atu bantukin atu a vuanci ṭhana cheukhat le bang cu ṭuan awk um bak lo cu mu ri in ṭuan awk um bak rih lo mi dirhmun kha a hon si hna tikah khan i a min lawng kha van i khinh cio deuh rih dirhmun kha a hun si tikah hi cu kan saduhthah hi hmailei ahcun a va tling te kho ko. Asinain atu ah kan hmuh ciomi cu Chinland Council nan hon dirh le cangka i atu kan ti bantukin budget ah kan i hrawm khawh lomi a har tukmi cu si bak ti kha kan theih tuk ciomi kha si ko. Nain a har tukmi kha a si kho bak lai lo ti kan rak ruahmi kha si khawhnak dingin sersiam khawhtu minung si hna seh ti kha kan rak duhmi tu khi si. A har tukmi chungin a ṭuan khotu si ding kha kan duhmi tu kha si. Le kha bantukin one command zong cu thotho si ko. I a har tuk komi kha tuah khotu si ding kha kan duhmi kan saduhthah kha si. Atu tu cu a va tlamtling lo caah khan zeiti awk ṭha lo atu dirhmun in kan hei kal rih ko i hitin nawn nok rulh hin kan kal rih ko lai ti kha kan zumh ning cio cu si rih ko. I hmailei caan cu kan hon hngak i Pu Van Seh, kan pa nih bia hon chimmi chungin nangmah te hal awk na duhmi te um maw? Cangin um lo cu um lo ke an ka pe ko lai. Sela Vai tuzan hi hal kai tim lo puchan hi. Voi khatnak ka ṭhut si le amah nih mipi nih theih a herhmi tu kha hong kan ruah te selaw ti kei cu ka duh. Le a chimmi chungah tu ah khan ka lung a um tuk ve mi si i one budget kong ah khan si. Uh, CBC US lei in a phunphun in bawmhnak ram chungah a lutmi kong kha a von kan ruah. I IDP kong a van chim tikah khan IDP kong hi kei cu uh, ka ruah bak ve mi khi a si. Nain kan tuah ning dan tu hi hlan lio IDP rak um ka te ah khan cun Chinland Council, Chinland Government kha rak dirh a rak si lo. Le a tlacop in ram chungah khan uh, upa i thim in khati khan kal kha a rak si. A poi bak lo. Emergency in khati kan tuahmi kha a kal awk te si. Kha bantuk um lo ah khan cun a si kho lomi dirhmun si. Sihmanhsehlaw one budget kan timi ah hin kei nih ka rak ruah ning ah cun a ral donak lawng hi ka ti bak lo. Chinland cozah Chinland Council a dir rawhrawh hnu cu Khrihfabu kan si zongah IDP kong a si zongah raldonak a si zongah a phunphun cozah pakhat nih ai hmaithlak dingmi a rian kha a tuah khawhnak dingah khan kan budget vialte hi Chinland Council ah hin rak phan kho dih selaw Chinland Council tu nih khan ram chungah annih hi ram chung bak i a um mi si. Lairam bak ah a lam i a ṭhu i vanlawng a zuan ah thindomhmi khua a sami hna hi anmah bak hi an si. Cucaah cun ka ti ṭheo tawn, keimah le ka innchungkhur khar cu pa bik ka si i keimah nih ka theih bik. Ka inn papa ka hawikom ṭha tak nakin ka theih deuh. A langparnak cun mu. Cu, cu bantuk cun nihin i kan Chinland cozahpi nih hin Lairam kong, Chinram kong cu a lang i atu le tu ka va tlun zongah keimah nakin a let zakhat in an theih deuh. Cucaah IDP cio-cio hmanh zongah mi zei ah tam deuh bawmh a herh, zei aho khuaika khua i ummi dah a harsa an tam deuh ti zong hi anmah Chinland uh, government le Chinland Council nih hin an theih deuh hrimhrim. Cucaah cun one budget ka timi ah hin kei cu a dihlak in anmah kut ah phak in anmah nih zohchih in khata khan ṭhenphawt te ding khan ka rak ruah. Asinain ni tiang ah cun kan kal kho lo teh. A van telhmi ka duh tukmi cu a kan bawmtu zong nan si i a kan ṭhenṭhektu zong nan si kho a timi kha a dik tuk ka ti. Ramleng support ṭha hrimhrim kanmah vaurawng telh in CDF kan si ah zei bantuk kan si ah Khrihfabu lei kan si ah nak lei kan si ah kanmah le kan duh ning in kan kal tuk. Kanmah serem ning in kan kal tuk. Cucaah cun atu cu Chinland Council kan nei cang i kan mipi nih hin ruat kho u si law, hmu thiam kho u si law, IDP a si zongah zei bantuk paohpaoh hi kan cozah sinah kan council sinah hin i ap dih ko selaw i pe dih selaw amah bel kan sia a rem lo si le kha hihi IDP caah tukum caah kan tuah khawhmi si tu thla caah kan tuah khawhmi si kha hihi cu caah kan tuahmi a si timi tu kha tlangtar te he khan kua kho hna u selaw cuticun kan ram hi tampi kan i thleng lai ti kha a chimmi chungin kei ka hmuh ning kha si ve i ka bia sau lai mah vial khan si rih selaw amah puchantu nih khan a voikhatnak ṭhut a si mipi nih kan theih awk ah a sia a herhmi kha duhdim tein kan ruah ko seh ti kha biahalnak tu si loin cucu ka duhnak ka van langhter Pu Mawi siseh kai lawm kha. Okay. Ah, siseh Bia lei kan van kal ta rih ko lai i uh, nangmah nih na siaherhmi cu Pu Van nih a van in request le Van ngai ta usih law na siaherhmi chim duhmi hi thei hna seh tiah na timi kha na van kan chimh i zeimawzat voi hnihnak van chim ta law. Cun biahalnak tete kan kal ṭhan lai. Kai lawm. Hi Chinland Council a fehfuannak hnga ding a fehfuannak ding hi a biapi cemmi si ti kha keimah nih hin cun ka ruah. Cun Chin Nainganzi ca zong ah hin Chinland Council hi a dir lo ah hin cun Chin Ṭamyuta lung si lungzi zong hi kei cu a rawk ko lai ti kha ka zumh. Le cucaah cun nihin ni ah Chin Ṭamyuta lungsi lungzi kha zeitluk in tha a biapi ti kha kan ruah hau. Le atu ning kan kal ko si si ahcun Chinland Council le um fawn lo kan dothlennak le a dih rih lo hi ti kan kal ko a si si ahcun Chinram cu ana sin ah kan kir ṭhan lai. Ana sin fa tete kha furpi a hung tlak i chuntlung kepi patlung rul kheuh bantukin ana sin kha tampi an kheu lai ti kha keimah nih hin cun ka zumh ning khi a si. Le cucaah cun hi pawl vialte hi zeiti hoih in thah ai rem khawh nakhnga, a ṭhat khawh nakhnga, kan hmuh ning kan mit a dei khawh nakhnga ding caah cun a herh bikmi cu finance ṭhiamṭhiam ah khan kei cu ka chuah. Cun ramleng mi kan pale pawl supporter a tuah khomi pawl khuaruat kho deuh kan mifim deuhmi nan cungah hin hi Lairam i rualremnak hnga ding caah Chin Ṭamyuta lung si lungnak hnga ding caah le Chinland Council a dir khawhnak hnga ding caah cun nanmah hin ṭuanvo um ko ti te kha chim kha ka duh nolmi kha a si. Le atu ah hin rak rau law a chung taktak in a sining taktak detail in hong kan hlathlai u law cu ahcun nan fiang ko lai ti kha ka zumh. Le atu ah pakhat tein chim van lak fianter kan van duhmi cu nihin ni ah zei ruang ah thla dothlennak kan tuah? Dothlennak a tuahmi pitu ṭawl han a tuahmi vialte hi thil hmaan a ṭanhmi ding si ti kha van langhter ka duh. Ralzaam vialte zong hi dothlennak ai telmi an si. Ramleng ummi vialte zong hi dothlennak ai telmi an si. Cu nih cun a biapi bik kan i tinhmi cu kan biaknak ah zalonnak um seh, i ukhruainak ah zalonnak um seh. Kan ram ah federal democracy chuak seh ti kha kan duh le cu kan duhmi cu kan phanh khawhnak hnga ding caah atu kan kal ning ah hin cun kan i kalnak lam hi a pial ko rua tiah hin ka ruah. Minu mipa nih hriam an tlaih rawh hnu ah cun Paul nih Ana sura kan piang wa hma ve si re tiah an ti. Meithal hmurka khan ana hi a um tiah an ti bantukin tuchun ni khua ah kuttong le mit hmuh un mah cucu a si ti kha van langhter kha ka duh. Nihin ni ah ka tahchunhnak ka chim si ahcun Kanpalet ah hin CC a ṭhoh khan min tam deuh te. Mindat zong ah CC a ṭhoh khan min tam deuh te. CB a ṭhoh khan mi hi mi tlawm deuh u dawn si cu. Asinain zei ruangah thla mi tam deuh u nawlneihnak a langh khawh lo. Meithal ruang si, hriamnam an i put ruangah a si ti kha a lang. Le atu ah hin federalism ah cun mipi nih sermi ukhruaitu hna tangah hin Lenekan cu an um la ti si le. Nihin ni ah Tawhlanzi kala a si kan ti caah Nelekan Lenekan pawl nih hriamtlai bu nih hriam an tlaih pah bu an uk hruainak an tlaih chih tikah cun nihin ni ah ana sin kan si ko. Le cucaah cun hihi ningcang tein kal seh ti kan duh tikah local government dedandara auchoyi upadi zong kan ser i cu upadi zong cu nihin ni ah hin kan zul hlei fawn lo. Nihin ni ah federal ahcun democracy ahcun Nawl a nei bikmi mipi kan si. Upadi sernak nawl neitu zong mipi kan si. A zultu ding zong kha mipi kan si ti hi kan i fian awk tukmi kha a si le kan sermi kan upadi kha kan phung kha kan zulh ṭung lo si ah khan cun khakha santlai lo kha a si. Cucaah cun democracy te kan ka nih kan ti lengmang mi hi kan ka pahle hlah maw si rua ti khi le ca biapi bi ni le ka nih nan caan ah kan sining taktak te kha hong kan theih kho law hi thil hi zeitin in thah piupin piang lei kan tuah ṭhat lai timi kha nan thinlung ah kha a chuak ko lai ti kha ka zumh. Le cucaah a biapi bik in a fawi cem bik mi cu tangka hi si ko ti kha langhter kha ka duh. Le tangka kong ah hin minu mipa kha a kut i tangka um rawh hnu ahcun amah nih a duh ning in hmannak nawl kha nei ko. Mi tangka kan cawimi hna zong kha kan kut i um ahcun amah kan pek nawl hlan lo poah cu kan ta kha si. Cucaah cun a biapi bik cu tangka si le hi tangka a van tawlreltu hi ramleng kan pa le ṭhiamṭhiam ramleng kan unau le ṭhiamṭhiam khan an si. Kan dothlennak zongah ramleng kan pa le ṭhiamṭhiam khan an si le cucaah cun hi thil cu a ṭhat khawhnak hnga ding caah cun ramleng kan pa le sinah hin ai hngatmi si ko ti te kha a donghnak ah van langhter kha ka duh tampi kai lawm. Hmm. Kan i lawm tuk. Uh, na van chimmi a fiang ngai. Tha kan i lawm. E a khun hla fung khan van kan sak piak ta law cu khawh cun bia tete kan van i ruah lai cu ruah in. Siseh Pu Siam kai lawm ko ka van ka hngak deuh hau lai. Ka aw a ra maw? Ra. Eh. Tluang dang ummi na far timi hla si lai. Maw ka dawt bikmi nang le kei kan lennak tlang dang hmanh sehlaw tilian tlang sang nih dang hmanh sehlaw ka ngam ṭheo lai nang ruangah hawi bang chaw ṭha ngei hlah hmanh ning catang sang si hlah hmanh ning law nang conak ding cung zingnu sin thlaza cam in ka um e Sunghno nu le pa nih chaw ṭha ka hau hna hmanhsehlaw kei cu chaw ṭha can ah ka pumpek hi a si ko. Sunghno nu pa lung si hnga maw chiahrin le santlai lo leng hi sunghno nu pa lungtling hnga maw tluang dang ummi na far hi. Khuazakip kal thawng hal ka dai kho bal lo e kei cu lengdang pom sual lai ti ka phang ka ṭhut sia a rem hrim lo kan tiam ciami ton lai ni thla hngak in ummi na far kei hi rawl ei chung pil zan hngilh kho lo ṭuan zuam loin ka zaw e. Sunghno nu le pa nih chaw ṭha ka hau hna hmanhsehlaw kei cu chaw ṭha can ah ka pumpek hi a si ko. Sunghno nupa lungsi hnga maw chiahrin le santlai lo leng hi sunghno nupa lungtling hnga maw tluang dang ummi na far hi. Sunghno nu le pa nih chaw ṭha ka hau hna hmanhsehlaw kei cu chaw ṭha can ah ka pumpek hi a si ko. Sunghno nupa lungsi hnga maw chiahrin le santlai lo leng hi sunghno nupa lungtling hnga maw tluang dang ummi na far hi. Kan i lawm tuk ah khun. Kha Pu Mawi. Ja. Na lai na dir mi lo. Mm. Okay. Si si si. Tlang he tha pah ve lo eh. Update kan nei maw? Hotel. Kan nei bak rih lo hi ke cu he. Zan update kan nei ti lo ve tu he. Zan ah kan ba deuh rua. Si zahan zan kha an ba ngai la. An ba ngai la. Kan tlangval pawl cu zahan zan khan van chuak ṭha ngai. Siseh, aa si caan kan van nei mi chung tete ah kan van i hal ṭhan rih lai i si atu na van kan chimhmi kha aho paoh nih dothlennak dir chung ahcun kan saduhthah cio kan duh bikmi cio kha a si. Eh, Dr. Bawi biahal na duhmi hna maw? Caan ka van pek ta la. Biahal ding hi ka ding ko nain bia hi biahalnak kal lo ṭha deuh la ti kai ruat pah le. Hal top ko. Dirhmun in atu ah na van chimmi ah khan a hong lang pah, a hong fiang pah mi cu atu kan dothlennak kan kal ning hi a tlangpi in kan kal ning hi hiti kan si hiti kan kal ko a si he hin cun zeidah kan lawh hnga ti ti kha atu ah a bik in khi supporter pawl zong kha hmunkhat deuh ah van i fun kha le zong kha hmunkhat deuh i fun kha cu van hau bak mi si lo kha lo khan cun khati kan i fun ṭung lo atu kan sining kan si ah hin hitin kal awk kan ṭha ti maw tin maw kan kal cuahmah ko rih lai timi kan ti kan kal ko si i tu ah khi ralkap lei zong si ah cucun supporter lei zong si ah atu kan kal ning hin ruahchannak kan nei maw zeitindah kan van ti a ṭhat lai timi zawn hi hal zong kan hal ngam pah lo nain vei in hal ko hnik ning. Mipi kan moral le atu i ralkap hna moral zong hi zeidah a lawh ti zong hi na hmuh ning khan van kan chim awk a ṭha hnga dik maw? Na van na van let colh ko lo. Eh, mipi moral le ralkap moral ma. Uh, Hmm. Si. Ah, keimah hmuh ning mipi Mm. moral hi ah, van langhter ka van duhmi cu zei bantuk a phui si si zongah zei bantuk department an si hmanh zongah an thil tuahmi paohpaoh ah transparency a um lo paoh a si si ahcun mipi nih a zungci kan nei hna lo. Cucaah cun thil an tuahmi paohpaoh ah zulhphung an sermi si zongah zei bantuk hmanh a si zongah nihin ni ah federal ahcun a dih ah mipi kan si. Mipi Zei kan rel lo paoh a si sia hin cun mipi ca kan ruah lo paoh a si sia khan cun vai ah mipi moral hi a dong ko lai ti kha keimah ka hmuh ning cu si. Le cucaah cun zei bantuk thil kan tuahnak hmanh ah mipi kha a dika a si timi lungput te kha kan neih kha a hau. Le nihin ni ah ṭhenkhat pengtlang ah cawlcanghnak ah hiti kan zoh tikah hin mipi ruahnak zong la lem ṭung lo, mipi sin zong ah kiangrang te chimphuatnak zong um lem ṭung lo in mah nih ruah ning, mah nih hmuh ning in kal a si tikah khakha a tawi tein bia pakhat an chuahmi cu zeihme ana sin kan do kan ti le atu ana sin pe kan kir ko rih ti kha mipi nih cucu mipi an moral toknak kha a langhnak kha si. Le fanau nih nihin ni ah ralkap i a ummi hmanh nih nihin ni ah chuah an duh cang le a chuakmi zong an umnak he i ṭhithruainak kong ah maw zeizei kong ah maw a chungthil taktak cu kan thei. Le nu le pa nih an thinlung ah an moral a dongh tikah an fale tiang zong kha nu le pa nih za cang seh i din cang ti bantuk thil a um tikah ti bantuk thil hi a chuahnak a si. Cucaah cun mipi hi zei ruang thlam moral a dongh timi cu department kip si zong ah Khrihfabu kip si zong ah zei bantuk a phoih si si hmanh ah an rianṭuannak le an thiltinak kha mipi sinah khan tiangrang in chimphuatnak a um lem ṭung lo, mipi zong kha zeirelnak um lem ṭung lo. Nihin ni ah top dong si loin bottom up an kan ti lengmang le bottom up in kan kal ahcun a chekhan bik cu a biapi bik cu biapi kha kan si. Cucaah cun kha pawl thil kha a um lo ruangah maw si hnga thei hlah. Nihin ni ah mipi an moral donghnak he a ruang cu a um ti kha van langhter kha ka duhmi kha si. Ralkap zong cu an moral dong timi hi ṭeihpuai ruangah hin an moral a dongh kha a si lai lo. Nihin ni ah minung pakhat pa cu MA hna si le ṭuanvo an i pek tikah cun amah kha zuzu ṭatta a si si ahcun a MA sinak le kha zuzu ṭatta i an rianṭuan dingmi le an ruahnak an chuah dingmi kha ai ai hmet ngan tuk. Cucaah cun hi kei MA pa hei hi ka hin ka um awk ah hin ai tlak maw tlak lo ti kha amah a thinlung ah khan um mi si. Kha tikah khan ṭhenkhat nih cun ṭuan duhnak thinlung nei ti loin an umnak an moral a donghnak zong hi a si kho men. Cun ṭhenkhat ah cun ṭuanvo i peknak tete ruang zong ah hin a si kho men. Le nihin ni ah Chinland Council nih Takhu Tito Tamero kan ser lai i mah ah cun uzi ṭho in kan kal lai i ṭha tein tinṭan kan pek hna lai. Cu khawh hnu ah cun ṭatta in ṭatciat in duh ṭatciat in ṭatciat in ṭatciat ci in ṭapun hnipun tungpun buhmu duhtiah buchoci tiangin khatakha a sin sin tein zathu reng timi kha a um lawng ah khan mah le kuttang mi kha khuaming kha pek khawh a si, uk khawh kha a si. Le cucaah cun atu cu mah duh carem cio in um le kal le cawlcangh a si tikah uniform vai hruk in hman vai thlak sawh men ti bantuk, meithal vai put i khualak vai chawh sawh men ti bantuk nih khan thil hi teinak kha hmuhter hnga maw? Cucaah cun hi pawl thil hi a si awk si. Cucaah cun one budget kan kal khawh lo hmanh ah one comment kal khawhnak hnga ding caah cun takhu tido tamaro kan ser hau. Cuah cun tapong su kan tuah lai ti sele. Cu tapong su tuahnak ding zong ah cun council nih mu an chiah le an cei le kan ceihmi lila kha kan zulh lo tikah cun nihin ni ah hin khakha kan tuah kho ti lo. Training ṭha tein an van kai hna seh law anmah le an sining hoih an catang hoih te cio in zathu reng an van nei lai i cu tikah cun thathawhnak zong kha an nei ko lai ti kha man langter ka duh. An moral kha a dong lo ko lai. Cun pakhat te van tan chih ka van duhmi cu nihin ni ah hi one budget in kal reng usih law nihin ni ah ṭhopu an hmanmi vialte hi hi nakin a tlawm deuh kho men. Operation a dihmi vialte hi hi nakin a tlawm deuh kho men. Cucaah cun Hi kan ralkap pawl hna zong hi an si ah CNF CNA an si ah CDF an si zong ah hin cucu minung pakhat ah thong 20 30 te lawng thopan ce he pek cun aho nih hme nunnak pek i rian na ṭuanmi caah lungdong lo an um ruang hnga. Cucaah cun one budget in kan kal si ahcun hi zong he anmah le an za thu a leih cio in thopan ce he tuahpiak le suaipiak a si si ahhin cun thopan ce te an va hmuh ah khan cun cun reng te an va nei ah khan cun anmah ca zong ah khan anmah lei kap ah khan amah khan check kha um ve hnga i hi ah hin ralkap zong an moral a dong lo kho men hnga ti khi keimah zum ning khi cu si le pal zong ka palh kho le cucaah cun mipi kan moral donghnak an donghnak le ralkap an moral donghnak cu keimah ka hmuh ning ah cun makha kha si ko rua ti te kha van langhter kha ka duh kai lawm. Dr. Boy, update na nei el maw? Kan hi update kan nei mi nan nan maw? Update nei do thawngpang thei lo tu hi. Ah, tapi nei lo ni na kan hon lai. Zei bantuk dirhmun si hmanh ah ngol awk cu ṭhat lo caah khan headset tiah a herh ning le kan sining cio cun cawl cu a hau. Amah balte tu cu kan dothlennak ah biatak tein atu kan ti bantukin atu ning i kan kal peng ahcun hi hnakin ṭhawng chin lengmang kan panh kho lai ma panh kho lo timi tu cu hruaitu taktak hna thinlung le sining ah khan khuakhannak ah aa hngatmi si. Kei cu ramleng lei nan kan ti tawn ram hi zawn te hin van chim ka duhmi cu ramleng lei nan kan ti tawnmi hi ramleng lei hi kan i pe kan i saing tuk lo dawkaw ti hin ka ruat le nanmah karawng lei i ṭha te i CNF CNA sinah seh CDF sinah seh upa nih an ceih an ceih i an khan hi siseh timi kha cu kan zulh khawh lo dingah khan ka rel bak lo. Ramleng lei hin an kan neh sawhsawh khi vei ah hnawmtin phurphun ah hin nan van kan hmuh pah hrimhrim ti hin ka ruah le ramleng ngaingai hi nawl ngeitu nawl nei kho mi kan si lo ti hi kei cu ka ruah ning ka hmuh ning te si. Krawng lei ah ṭha te bakin hruaitu hna nih hmin tein lungtling tein nan ceih nan khanmi kha tuah bak u zul bak u law ramleng lei tham cu hom he cawl la cawl ngam ding an um lo cawl kho ding zong an um lo cucu kan dirhmun taktak si ko ti kha kei cu kha zawn te ah ramleng lei hi kan puh lengmang hlah u law ramchung lei tu pawl tu kha ṭha tein lungrual tein bia nan ceih nan khanmi kha tuah u zul u i zum u ti kha donghnak ah ka van chim ta duh ve mi si. Siseh cuti si ahcun Pumawi ka khat tein macu kong te cu ka van hal ta maw? Kan caan a dih deng cang le. Ka Pu Chan, Pu Mawi i atu i a van chimmi ramleng lei nakin Kawrong lei nan biapi deuh ko tiah a van timi zawn te ah khan Chinland Council nih hin CDF uh, kan hruaitu te pawl vialte ti bantuk khi hmunkhat ah biaruah in one budget ah kal kho u si law ti bantuk hi biaruahnak hin nan nei cang hna maw ti te kha ka van in hal ta. Eh, kai lawm. Atu nai ka van chimmi na one budget kong ah siseh, one comment kong ah siseh, hi hi meeting hi voi tampi hi tuah si. Le Chinland Council phoihsi pung upadi i a chekhan mu zong ah hin ai tial. Chinland Council an van kai bak in hi a chekhan mu chungah ai telmi ah hin zei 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 hi thla usa peng kan tuah lai tiah an van ti tikah ah takhu ti do tamado hi kan ser si sia hin cho khawh sia hin cun one budget one comment hi a lulun a ra ko lai ti kha an hmuh tikah cucu anmah council ah leading ah an ceih. Leading ah hin hi CDF detantara a phoih si vialte an kuzale vialte hi an i tel. Le cu an ceih la ṭha tiah an ti. Sine cun a suya an pek hna a suya nih kha sine cun a kong the kan phaw ne lai kan ṭuan ne lai tiah an van ti tikah sine cun nannih nah cuka Hualngo ram nih ralkap minung pakul van thla u. Cuka nih minung pahra, cuka nih minung pahra. minung 200 van thla u law mah cu pin cu CNA nih 100 chap ve salo minung 300 hi voikhat ah training kan pek hna lai ti tiang kha suaisan mi ceihmi si. Mah cu tikah cun minung an thla duh ti hna lo tikah cun kha thil kha ai tuak kho ti lo. Cun one budget kong zong ah cun an ceih tikah khakha pakhat te van langhter ka duhmi nan fiang ko lai nain minung pakhat pa nawl an ei cuahmah ko mi kha ṭhutdan i ṭhu ko mi kha nihin ni a mi ong hlan ana tingmi hi a dih ka taktak cu amah innchungkhar kha rumnak ding ca khuasaknak ding ca kha a si i cucu ana a van hman tikah ana van neih tikah a fale pawl vialte kha Kawlram mi company lian vialte kha a fale pawl kha an ṭuan. Cuti bantuk cun nihin ni ah hin dawhlan a tuahmi paohpaoh nih an ka nih an chimmi cu dothlennak ah mipi caah nainganzi caah ti kha an timi si ko ee. Sihmanhsehlaw a taktak a chungmuruk tak cu atu ka chimmi kha a si ti kha langhter kha ka duh. Le cucaah cun one budget a si tikah cun anmah nih duh paoh in tangka an tong kho lai lo ti fiang. Cucaah cun anmah nih an suaimi chung lawng in budget kha an pek hna timi kha a fiang. Le cucaah cun ramleng supporter pawl vialte nih tangka hi nihin ni ah Chinland cozah ah nan luhter a si si ahcun Chinland cozah nih anmah an herhmi cio kha budget kha a tinter hna mah cu ning cun a pek hna dingmi khi a si ko. Asinain atu cu titan dara hin teh an cazin hi zei thla lawh hnga ti kha ruah ding um. Seina ai sik khomi zei thla si hnga, ai sik kho lomi te zei thla si hnga ti kha ruah dingmi kha a um. Cucaah cun ramleng pawl tiah hnawm nih na kan neh lengmang tiah nan timi kha supporter a bawmtu hna kha an si. Nihin ni ah ngakchia pakhat cu tangka kan pek ahcun kan duhmi rian paoh kan fial ko cu. Tangka kan pek lo cu kan fial kho lo caw. Cu ve bantuk cun nihin ni ah one budget in kan kal si ah khan cun hi CDF vialte an si zong a dang le na kan vialte kha an mah le han cio budget kan pek hna si si ah khan cun i pehtlaihnak kha a um lai. Le Kawl nih poku khim ma min an ti le pakhat le pakhat kan i pehtlaih lengmang pakhat le pakhat kha kan i chawnh lengmang kan i dawt ah khan cu a hman te kha chuak ko lai. I theihthiamnak kha chuak ko lai. Atu cu meeting an au hna le bu an khan tikah cun zeihmanh bia kal kho ti lo. Cu tikah cun amah hmuh ning kha a hmaan zong kan thei lo. Chinland Council pawl an hmuh ning zong kha a hmaan zong kan thei lo. Mah cuti cun kan kalmi hi a si ti kha langhter kha ka duh. Le cucaah cun vai ah hi Detantara pawl he hin CDF pawl he hin thla fatin te hi i ton lengmang hi a si ko ti te kha langhter kha ka duh tampi ka lawm. Kan i lawm, kan i lawm, a fiang. Kan i lawm, kan i lawm. Kan i fiang si. Tuzaan cu nang hi kan theih hngalh khika lei ah a ummi ah kan theih hngalh cem tiah kan pa bik kan theih hngalh cem tiah atu bantuk tete i ruahnak kha kan van i hal deuhmi kha si. A dih ka in kan buai kan buai ti tikah kan dirhmun hi kan theih ko cio in kan theih khawh kan theih dih lai lo nain kan dirhmun hi kan theih cio tikah ramleng lei kan dirhmun zei bantuk dah phaisa a lut CDF pengtlang ah phaisa atu lio ah zeitluk dah a lut CNF CNA ah zeitluk dah a lut timi hi thluak in ṭihcia kan tuah khawh lo hmanh ah zeimawzat cu kan hun theih khawh kan hun hngalh khawh tikah kan mipi hna hi a bat zong cu kan ba lai. Asinain ramleng ca hin atu ah hin kan ba kan timi sawh hi lih a si. Batnak ding a um lo pakhat hmanh taktak ti lo ahcun a tho khomi a tho khomi nih tam deuh an thawh le kha kha a tho kho peng an si ko lai nak cu annih kha minei nung deuh zong an si rian ṭha ṭuan deuh hna zong an si lai. I khati khan kan dirhmun hi ramleng ummi hi dothlennak kan tuah ruangah hin kan sifak hlei lo nemmam in kan harsa hlei nemmam lo. Kan thawhmi taktak tham cu taktak ti lo ahcun pocket money tluk hrawng hmanh khi zapi nih cun kan tho lo cu. Hi hi dawh si ko cu kan in dirkamhnak hna hi a tam lo tuk cu kan theih cu. Nain Phaisa a um bak ko mi Chin mipi sinah phaisa hi a tam bak ko. Asinain zei ruangah dah kan dothlennak ah hin kan i sian tuk lo timi tu hi cu hawl a hau bak. Hawl a hau. I hihi kan i sian khawh nak dingin hruaitu hna nih nan kan ti khawh poah ahcun kan dothlennak hi a ṭhawng ko lai. Cucu kan pek duh lo khi a si lem lo. Pek duhnak thinlung kan neih khawh lo tu khi a tam deuh. Hmm, cucu cu kan dirhmun hin kan dirhmun si. Asi ahcun a donghnak bik ah na siaherhmi kan chim la. Pakhat aw si. Ser bik a donghnak siaherh man na he khan tuzing ah khan man share mi pakhat te khi ka ngai le kan Kawlram kong hi kha vawleicung pumpi mit khin an van cuanhnak zawn te khi an van chimmi ah khan atu Kawlram hi fail state dirhmun ah kan kal cuahmah. Fail state khi atu khi a kal ti kha a kan hmuhpiak ning kha a si pah le cucu cu zawn te cu a rian nan ngai ve dek maw kha cucun cucu te nangmah nih na hmuh ning zong khin a van chim chih pah law. Oh. Ah, atu hi cu ah Min Aung Hlaing nih hin atu i Jeko puai a tuah dingmi hi cu amah ṭhut paoh a si ko ti kha hei chim lengmang mi kha va si. Le nihin ni ah hin an cawlcang kho bak ti lo. Le nihin ni ah mipi nih kan tei lo a si si ahhin cun Kawlram hi aa zei bantuk tluk in kan si lai ti kha mitthlam he suai cio kha va si. Le cucaah cun hi hi atu i nan van ka halmi van chim chap tiah nan timi kha cu nainganzi a thuk ngaimi kha si le ti. Kannih pawl hna nih khan cun khatiang kha kan phan ban lai lo. Le sihmanhsehlaw hi election a tuah hnga dingmi kong tu ah hin cun kanmah le kan si khawh tawk kan dokalnak cu kan tuah lai ti kha cu a si ko ve. Nain atu ah Ṭhenkhat pawl cu atu ah hin lungdong men um. Cu lungdong men umnak cu PR sen hi ka cin tung lai tiah a ti le atu ah vai ah pumpak in puzale in mepek si lai lo i amyota le pine ah cun party mepek a si lai caah puzale ai pemi paoh hi an tling la le cu tikah cun Pi Thawng Su Hluttaw au tikah cozah a ser khawh la le a ṭha hmeuh lai i Mah cu te tikah cun vai ah cozah a van ser khawh cun CDM vialte nan rian ah lut dih u. Cakhawh hnu ahcun ralzaam vialte kir dih u. Lennekan vialte nan let nan sun hlut u. Nan sun hlut lo sisi le kan chem hung hna lai. A sun hlutmi nanmah nih nan duhnak ah zawn cio ah kan in luhter hna lai ti bantuk. Hluttaw kuzile pawl vialte zong kir u law nainganzia kan i tel ti lo tiah timi thil hi dirhmun kan phan te ko lai ti hi atu ah hin a ruatmi hi ṭhenkhat hi a um. Le mi Aung Hlan nih cun atu November le December chung ah Pitu Ṭawhlan nih hehchet ti kan dek khawt i kan tei i dah ti lo ah hin cun ah Kawlram cu ana sinah kan kir ṭhan lai i kha hlan kan sinak nak deuh har deuh deuh ah khan kan dirhmun tu cu a si kho men ko ti hi a ruatmi zeimawzat hi cu an um ko ti kha van langhter kha ka duh kai lo. Na siaherhmi dang chim dingmi na kan neih maw? Na duhmi um maw? Uh, siaherhmi tiah cun uh, vei sa ko. Uh, ramleng ummi vialte nih hin a zeiti si hmanh ah kei cu Chinland Council hi kan dirpi ko u ti te kha langhter kha ka duh. Atu hi kum hnih kan van kal le vom sa chum zor in kan zor. Le atu ah Chinland Council a pom lomi pawl hna le bang nih hin cun zeitik thla an i rawk lai ti kha nihin ni ah kan bawhmi khi a si ko ti kha van langhter kha ka duh. Le cucaah cun a zeiti si hmanh ah Chin Ṭamyuta lung si lungnak hnga ding caah cun A dih ka in tu chun ni khua ahcun Chinland Council kha a si ko caah khan Chinland Council kha kan dirpi ko u ti te kha a donghnak ah chim kha ka duh. Atu zong ah Chinland Council member he a zor lei kan si lo, a karh lei peng kan si. Nai kan meeting zong ah phoih hnih a lut ding an si i next council tu ah si te ko seh ti kha a si le. Cucaah cun mah hitin a phoih Chinland Council ai telmi pengtlang pawl kan karh lengmang mi hi Chinland Council hi zumh awk tlak lo khi si seh law nihin ni ah kan karh lai lo. Cucaah cun Chinland Council nih a kalpi mi hi nihin ni a hmaan ko ti an hmuh ruangah khan Mizo pawl an si zongah a dangdang an si zongah Chinland Council ah hin chungtel kan siter ve ko tiah an kan ti i nihin ni ah Chinland Council hi kan karh lengmang nak zong a si ko ti kha van langhter kha ka duh. Le cucaah cun a kar lawng kar u selaw kan cawlcanghnak ah phaisa zeihmanh a um lo ahcun si kho lo. Nihin ni ah ramleng lawng zong hi kan in bochan thlu ve hna lo. Kanmah kan ram chung zong ah hin ṭhek hi kan lak ve. Cu ṭhek kan lakmi hi thlakhat ah hin hei chim ko ahcun ting thong khat le ting thong hnih karlak hi cu ram chung hin ṭhek hi kan hmuh khawh ve mi hi a si. Le cucaah cun Ṭawhlan kal ah dothlen lio a si caah thil dangdang zeihmanh kha Chinland cozah nih budget a hmuhnak ding tuah khawh dingmi kha um lo. Cu ahcun ramleng kha bochan mi nan si ko caah khan nanmah hi bantuk Vaurawng ti bantuk CBC USA ti bantuk nih hin nan kan dirpi kha a hau ko ti kha a donghnak bik ah van chim ka duhmi si tampi kai lawm. Seh, kan i lawm tuk. Tuzaan ah bia tampi na kan ruah i kei cu ka voikhat hmuhnak na si, na bia zong hi ka voikhat theihnak si. Na Thantlang hrawnghrang i na konglam le na cawlcangh ning, na dirhmun tu kha cu ram a ṭhat lio dirhmun in khan na kong hi tampi ka rak theih cangmi si. Bochan taktakmi kan pa pakhat dirhmun na rak si kha cu ka rak theih diam cangmi kha si. Tuzaan ah na mui kan hmuh, na biachim ka ngaih, e keimah zong kaa lunghmuih ti kha van chim ta duak ka van duh i rak kan zohtu mizapi vialte vaurawng hi zan fate kan hon ṭhut tikah bia hi a phunphun in chuk lei kan kai kan kan ṭum caan um lai cho lei kan kai caan um lai a phei kan i ruah caan um lai cho kan i ruah caan um lai i kha bantuk in khan zan fate hi bia kan i ruahmi hi aa khat lem lai lo a phunphun in zei hi zawn hi dah a herh zei zawn hi dah fiang deuh kan van theih hau timi tete zong kha kan hun hawl pahmi a si caah khan mi cheukhat ca cu a zeimaw caan ah har ngai lai nak cu na pom zong le na duh lo zong hi ka hmunhma in kan chim ahcun na thin hna hung ko lai. Asan na uar zong na duhmi te kan chim cun ṭha tuk na ti ko lai. Kan si cio. Hi vaurawng kha mipi tampi nih zohmi si mipi tampi kha nan ruahnak aa khat dih lo kan hmuh ning aa khat dih lo kan i dang cio dirhmun kan nei cio hi a zei paoh hi ṭhatnak lei i kan ruah i kan hman khawh a si ahcun an ṭha dih ko ti tu kha a donghnak ah van chim ta ka duh i hi thaizan tu ah kan i tong ṭhan hna lai i bye bye kan i tuah hna lai. Bye bye tuah hna seh. Eh. Puling kha van ṭhu ta ko ne. Eh, Pu Mawi. Oh, thaizing cu Zoom an Dr. Ngai cang Kam maw?